Cześć, jedziemy taksówką. Dzisiaj mega istotny dzień. Próbujemy odebrać auto. Jeśli oglądaliście wczorajszy odcinek, to zobaczycie, że jest pewien problem, ale miejmy nadzieję, że da radę to dzisiaj ogarnąć. Trzymajcie kciuki. Dojechaliśmy. Pierwszy kłopot, taksówkarz coś tam źle zrozumiał. Pokazywałem mu, że to ma być miejsce dojazdowe, docelowe, ferry terminal prom. Jakieś tam było minimalnie dalej ta kropka ustawiona. Pojechał po prostu prosto i minęliśmy to, więc no trochę mało kumaty, no ale w miarę szybko dojechał. Teraz musimy cofnąć się, bo przejechał ten punkt, nie wiem, kilkaset metrów, zatem oby to był jedyny problem dzisiaj. Co to za dźwięki? Chyba jakieś cyklady. Po prawo dworzec kolejowy, na którym byliśmy parę dni temu, a tuż po drugiej stronie tam widać, że taki budynek wystający jest terminal promowy, a my musimy tu kilkaset metrów przejść wzdłuż drogi. Niestety tych wysokich budowli w Busan jest setki, naprawdę setki. Jechaliśmy wzdłuż i po prostu co chwilę taki wieżowiec, nie wiem czy to apartamentowiec, hotel, cokolwiek to jest. Po co my to sobie robimy? Jakieś importy auta, po co na to komu? Stresy, pieniądze, trzeba było jechać do Grecji, do Hiszpanii, byłby spokój, po co nam to? No to tam już się wyłania terminal tutaj pasażerski i my mamy tutaj, patrząc z naszej strony, gdzieś po lewej stronie załatwić wszystkie tematy. Tutaj powinien być bus, ale nie wiemy, czy już przyjechał, czy w kontenerze, czy dopiero będzie. Natomiast najpierw idziemy do urzędu celnego. To jest najważniejsze. Jak to się uda ogarnąć, to potem być może będzie trzeba czekać na busa, bo miał być o 14, a jest godzina 9:30. Zatem będziemy Was informować. Nie wiem, ile w urzędzie da radę nagrać, ale oczywiście będziemy przed i po jak najwięcej dać radę relacjonować Wam na bieżąco. Dla tych, co nie wiedzą, nie obejrzeli wczorajszego odcinka, który musicie nadgonić, jest problem, że wczoraj dostaliśmy informację od agenta, że nasze auto w dowodzie jest ciężarowe, a oni samochodów ciężarowych nie mogą importować. Nie ma w dowodzie informacji, że to jest van, z tym już by nie było problemu. Nieważne czy camper, czy van, więc musimy udowodnić jakby to, że nasze auto jest vanem. Mamy w CEPiK-u, w historii pojazdu, w M-Obywatel mamy informację o tym, że nasze auto to furgon. Przywożą powoli jakieś kontenery, a my musimy tutaj walczyć o odbiór. Trzymajcie kciuki po raz N. No to nie mamy dobrych informacji. Byliśmy ponad 1,5 godziny w urzędzie tutaj celnym. Próbowaliśmy tłumaczyć, jaka sytuacja, pokazywaliśmy nasze dokumenty, informacje, że nasze auto jest ciężarowe, furgon. Różnych argumentów używaliśmy, nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale ogółem wedle naszych informacji, jakie są teraz, że ogółem do Korei nie wolno importować aut, które są zaznaczone jako ciężarowe i nawet van. Więc, a furgon oznacza van, natomiast auta typu kempingowe, specjalne kempingowe można. Więc no, jesteśmy w czarnej mambie, bym powiedział. Dzwoniliśmy do ambasady po raz kolejny, mają tam próbować ogarniać sytuację i dzwoniliśmy też do naszego agenta. Pierwszy raz tak naprawdę rozmawialiśmy z nim, bo wcześniej wysłaliśmy sobie wiadomości na WhatsAppie. On twierdzi, że vany można importować, że to już wiele vanów z Europy było importowanych i że to nie powinno być problemem. Urząd Celny twierdzi, że ta firma czasami miała jakieś problemy, że tutaj ten Włoch, o którym mówiliśmy, którym też przed chwilą rozmawialiśmy, powiedzieli, że dla niego zrobili wyjątek i że ogółem to nie powinno tak wyglądać. No i czekamy. Teraz kwestia czasu tak naprawdę, co dalej, bo zarówno ambasada ma tam się kontaktować, również nasz agent i z tego, co no, przynajmniej ja czuję, nie wiem jak Kasia, ale miałem wrażenie, że ci z Urzędu Celnego chcą ochrzanić tą firmę, bo mimo tego, że na forach ta firma jest polecana i tak naprawdę to jest jedyna, jaką ja znalazłem, ale wedle tej pani są różne firmy, które importują auta, natomiast ten się najbardziej reklamuje.
I mówili, że czasami są z nim problemy, że tam czegoś nie dopilnuje, coś tam. Jesteśmy zaskoczeni, bo wszyscy na forach, na których jesteśmy, na Facebooku między innymi, na WhatsAppie, że polecają jego jako importera. Więc tak naprawdę nie mieliśmy innej opcji, nie udało nam się znaleźć innych. Pisaliśmy, wczoraj sprawdzałem maile do różnych osób na mailu, na WhatsAppie. To była jedna osoba, która się odezwała. Wysłaliśmy im zdjęcia samochodu, to był końcówka kwietnia albo początek maja. No i okej, dostaliśmy wycenę tego importu, spoko, sporo pieniędzy, no ale nie ma innej opcji, tak? Natomiast teraz, wedle tego, co nam wiadomo, no, powinno się wysłać dowód rejestracyjny, on powinien o nas poprosić i zapytać się o takie szczegóły, co tam jest napisane, bo nie wiemy, czy się prawo zmieniło, czy po prostu nie było na tyle przypadków, żeby to, powiedzmy, w jakiś sposób było, nie wiem, zauważone, że auta ciężarowe i vany nie można, my tłumaczyliśmy, że w Polsce kampery mogą mieć oznaczenie to specjalny kempingowy. To jest jedna z opcji, a druga opcja, no to, że po prostu nie przerejestrowuje się, tak? I można też tak jeździć i pewnie połowa aut, które nazywają się kamperami, tak jak my nazywamy nasze auto, w dowodzie ma co innego, tak? Dla Tajlandii to było na przykład zaleta, tak, że mamy w dowodzie coś innego, bo teoretycznie dawało to większe szanse na wjazd. Natomiast my nie mieliśmy takiej informacji, wysłaliśmy auto, zapłaciliśmy pieniądze, zimportowaliśmy, zapłaciliśmy temu gościowi pieniądze. On powiedział, że no, żeby zacząć działać, to on musi mieć pieniądze. No i zobaczymy, wydaje nam się, że oni go opieprzą, no i zobaczymy, co dalej, tak, co dalej będzie, będziemy Was informować. Na ten moment, co też jeszcze usłyszeliśmy, że Wasze auto dopiero co przyjechało, że potrzebny jest czas i tak dalej, więc miejmy nadzieję, że jakieś rozwiązanie tej sytuacji ogarniemy, bo ciężko tutaj z hotelami, z psami. Tak jest dużo. To miasto jest drugie, jeśli chodzi o miejscowość Pusan, oni mówią przez Pusan. W Polsce jest jako Busan na Google Maps przynajmniej. I mało jest hoteli, które akceptują psy w normalnych cenach, powiedzmy, tak. Dla nas normalne ceny, no to są w przedziale tam do 150 zł, tak. Więc najprawdopodobniej będziemy musieli przedłużyć naszą dziurę, bo nie wiem, tutaj taksówką mamy, jeśli nie ma korków. Myślę, że w 30 minut dałoby radę dojechać, ale jechaliśmy gdzieś 45 minut, więc jest to spory kawałek, no i każdy dojazd, no to jest tam, nie wiem, 50 zł, tak, więc też jakieś koszty się robią kolejne. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wrócimy. Przedłużymy sobie hotel na 1-2 dni. Nie wiem, czy będę z dnia na dzień przedłużał, nie wiem jeszcze jak to zrobić. Czy po prostu do ręki temu gościowi będę dawał za płatność za hotel. I czekamy na rozwój sytuacji. Ten koleś powiedział, ten agent, że ma przylecieć tutaj, czy przyjechać, nie wiem, według mnie chyba szybciej z pociągiem tu przyjechać. 2,5 godziny niż na samolot się nie wiem, to już nie mój problem. Zapłaciliśmy, koleś jest polecany przez wszystkich, ma pogadać z Urzędem Celnym, zobaczymy, będziemy Was informować, ale na ten moment nie wygląda to dobrze i trzymajcie kciuki, bo jest to patowa sytuacja. Też jeszcze na koniec mówiliśmy, że tam chcielibyśmy, jeśli taki jest problem, żeby dla nas wyjątek zrobili, my mamy jakieś tam social media i będziemy Wam tłumaczyć, że coś takiego nie jest do końca polecane albo jest nie wiem, czy nielegalne, czy po prostu brak możliwości zimportowania, bo tak naprawdę takich informacji w sieci nigdzie nie ma, tak jak w ogóle ciężko jest znaleźć firmy transportowe, które podejmą się transportu auta, a to było trochę łatwiejsze, a w ogóle znalezienie agenta w Korei, to był jeden, tak jak wspominałem, do różnych pisałem, nikt nie odpisał. Więc tym bardziej jest to skomplikowane, a Korea jest pięknym krajem, a myślimy, że wewnątrz, poza Busan i poza Seulem będzie jeszcze fajniejsza. I liczyliśmy, że dzisiaj odbierzemy auto. Ja się wreszcie ogolę, bo nie mam maszynki. Powiedzieliśmy, że mamy psa też w urzędzie celnym i tak dalej. Oni rozumieją, ale prawo, pitu, więc zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli na ten moment. Działamy dalej. Taki kolor, taki nastrój, aczkolwiek myślałem, że będzie to gorzej wyglądać z pozycji kamery. U nas tak naprawdę na ten moment brak wieści dobrych. Kontakt z agentem jest powolny, nie do końca on wszystko rozumie i tak dalej. Nie wiem, ta firma ma stronę internetową, jakiegoś innego szefa i tak dalej. Nie rozumiemy tego. Coś niby tam działa, coś tam cały czas jest w trakcie. Tutaj coś nas prosi o podesłanie, tu coś, tutaj pyta się, co jest napisane, jakby nie mógł sobie sam przetłumaczyć. W Urzędzie Celnym są w stanie sobie przetłumaczyć, on nie jest w stanie, nie rozumie tego.
więc czekamy na tutaj dobre wieści. Mam nadzieję, że niedługo takie będą. No zobaczymy, co będzie. I druga sprawa, z ambasadą też jest jakiś taki utrudniony kontakt. Bardzo ciężko się dozwonić do ambasady. Tylko tutaj do konsula dyżurnego dało radę dozwonić bardzo dobrze, ale tak na główny kontakt bardzo ciężko się dostać i właśnie tam jest któraś z osób, która się tą tematem przyjrzała, natomiast na ten moment nie wiemy, czy dzisiaj miała ambasada jeszcze raz dzwonić, czy dzwoniła, czy nie dzwoniła, jakieś wieści, no musimy się dozwaniać, no ale miejmy nadzieję, że w dobrą stronę to idzie. Natomiast wczoraj już, jak ostatni filmik, który nagrałem, czyli z metra, wczoraj już nic konkretnego nie robiliśmy, dzisiaj jest następny dzień i tak naprawdę wczoraj rozważyliśmy różne opcje, jeśli załóżmy tego auta, bo auto jest cały czas w kontenerze, gdzieś tutaj w jakiejś tak zwanej strefie bezcłowej, w jakimś porcie i też to auto tam nie może wiecznie stać, bo za parkowanie, za przetrzymywanie kontenera też są opłaty, więc to auto albo musi pójść do jakiejś przechowalni, albo po prostu zostać zaimportowane. A jeśli nie zostanie zaimportowane i nie pójdzie do jakiejś przechowalni czy jakiegoś innego parkingu tańszego, no to wtedy można to wysłać powiedzmy dalej, nie wiem gdzie. Rozważaliśmy różne opcje i tak naprawdę żadna z tych opcji nie jest dobra. Rozważaliśmy też wysyłkę z powrotem do Europy, rozważamy wysyłkę gdzieś do Azji, może gdzieś dalej, nie wiem, różne opcje rozważamy, ale rozważamy też opcję zakończenia podróży.